dapek baliak angkonyo. Kini diambiak baliak batunyo, oi Inam bukakan pintu. Ado 61. Satu Japang, 80. Ado 80. 61, 80, 80, pas. Bako diundi, Mak, ge salah. Kasih saja. Mau jacek kenyang luncua, saya. Ah, salam cek lah, ya. Ya, harum tangan Mary kah? Bun karanjang itiak. Eh, kok kopon, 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 dapek sepeda kah? Ah, ya. Sabaris. Masuak. Angko satu ko istimewa ko, tunggu lu. Caliak cek lu. Ko ma masuak, bro? Ma satu. Nyo, nyo, oh, Mat Nuah, Mat Nuah, sama. Iye, ayo Mat Nuah, lai. Ayo Mat Nuah, lai. Nyo Mat Nuah, lu, lu, ya, inak, nyo. Ayo Mat Nuah, lai. Ulah, bo. 12846, 66, 864, masuak di nomor 1 lagi, hadiah gadang, cek mak awak, bialah. Demi salam jo Pak Nolo, langsuang hadiah gadang, karano masuak di nomor. Karano masuak di nomor. Salam jo Pak Amril, cek, makasih, Pak. Pan, ado. Ampat di tangan. 28, alangkah ka Tanjung Pulang. Ibu, nyanyi, Bu. Lah. Hah? Sebesar 4.059. Alhamdulillah, sudah 1 bulan berjalan, itu hampir 500-an lagi yang sudah merekam. Padahal target untuk perekaman ini itu akhir Desember 2018. Sebab kenapa dikejar sampai Desember? 13, 35, 55, 67, 83, cocok. 2019, 17 April nanti, itu semua warga itu harus punya KTP. Tidak boleh pakai suket lagi ke TPS. Itu makanya kami dari pihak kecamatan, jadwal kami pun sudah bertambah. Biasanya pulang kami jam 4, sekarang pulang jam 6. Senin Dilanjut. Kami pulang jam 6. Malam tambah Sabtu Minggu. Sabtu Minggu masih kapan? Dari jam 9 sampai jam 1.